Nipi ni, April 12. Tuni a ding Joel a lian 2, a neu 12 pan 18. Amah migi mahmahin hehpihna a nei hi a, a lungduai-in hong huh nuam tawntung a, gim hong pia loin hong maisak nuam hi. Joel a lian 2, a neu 13. Heh pakpak lo. TV olpai, slow TV cih pen lamsau tai kidemnate ahi banga kilak genna in a kizang kammal hi. Tua pen 2009 kum Norway TV panin meileng tawh nai 7 sung khualzinna hong lahkhiat vua kipan minthang hi. Himah hi, meileng tawh nai 7 sung khualzin pen cimhuai hi. Ahi hangin meileng paipai ahih manin a muhnop tuamtuam a lunglut honkhat in en veve hi. Tua TV olpai i a thugil pen tangthu khatpeuh gen zelzel cih lamsangin tuahkhak dandana a banbana lahna bulphuh hi. Tua sungah thubuai, kigalneihna cih lamsangin kikhinkhin, kikhelkhel cih tungah kinga hi. Hih TV olpai in nuntakna hun a sauna sim ding sangin nuntakna hunte khat khit khat manpha sa a thupi bawl ding lam bulphuh hi. Kamlawh laphuak Francis Thompson in a nokkhak om lo Pasian kalsuanna cih gelh hi. Thompson genna ah Pasian pen zia le dan dungzui-in a kikhin hi a, kalsuan simin a kitehsa le a kisawmsa a ci nuam ahi hi. Hih olpaina pen Pasian lungphawnna sung nangawnah om ahih lam i mu thei hi. Lai Siangtho sungah Joel in Judah mite kisikkik nadingin a zotna ah i Pasian pen a lungduai cih bulphuh hi. Hehna le angsung theihna tawh a kidim thei i theih ngei tangthute tawh kibang loin Pasian kuanzia pen a tuam khat hi. Topa heh pakpak lo hi. Amah a lehdo mite kiangah Pasian in, na puante uh balkek kei unla, na lungtang uh balkek un. Topa na Pasian kiangah hong ciah kik un, ci hi. Pasian hehzia le eite hehzia kibang lo hi. Amah heh pakpak lo a, tua pen i lungsim buppi tawh ama kiang hong zuansak thei thu ahi hi. Pasian pen na nuntakna sungah bang hunin bangci olpai-in kikhin ahi hiam? Bang hangin Pasian pen lungduai-in hehpih ding lamsang manlang zaw ahi hiam? Kong it Pasian, lungduai na hih manin ka lungdam. Amen.